Sevgili izleyiciler, Medikal'in bu bölümünde açık kalp cerrahisinde hipnozun yerini konuşacağız ve açık kalp cerrahisindeki gelişmeleri ele alacağız. Bu konuda Doktor Sadi Konuk Eğitim ve Araştırma Hastanesi Kalp Damar Cerrahisi Bölümü Şefi Doçent Doktor Ahmet Akgül bizlere bilgi verecek. Hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim. Şimdi açık kalp cerrahisinde hipnoz. Aslında hipnoz zaman zaman da tartışmalı bir konu. Hipnozun yeri nedir açık kalp cerrahisinde? Sonuçta bir devlet hastanesindeki uygulamalardan bahsediyoruz. Evet efendim. Öncelikle hipnozu kısaca bir tarif etmemiz lazım. Dışarıdaki uyaranlar beynimize algı oluşturur. Bu algıların depolama yeri bilinçaltıdır. Bilinç düzeyinde çok fazla hafızaya yer olmadığından bilinçaltı muazzam bir geniş depodur. Ve insanlar yaşadıkça, aynı algılara benzer uyarılar gördükçe bu bilinçaltındaki depolar açılırlar ve algıda farklılaşmaya yol açarlar. Bu nedenle eğer biz bilinçaltımızı bilincimizle birlikte motive edebilirsek, ki bunu da hipnozla sağlıyoruz, o zaman uyaranlar farklı şekilde algılanırlar. Örneğin bir ameliyata girecek olan hasta, eğer ölüm kaygısı, ameliyat stresi çok fazlaysa, geçmişinde daha önce bir hastane deneyimi, basit bir tedaviden çok kompleks bir tedaviye kadar geçen bir süreçte problemler yaşamış olabilir. İşte o problemleri hafifçe açığa çıkartırsak, o bilinç altındaki o depoya, o kayda girebilirsek, bu sefer algısı değişecektir. Hastamız ameliyattan önce bir korku değil de bunu doğal bir hayatın gereksinimi olarak görecektir. Bu algıyla biz başlayacak, bu süreçle devam ederek hastalarımızı ameliyattan önce ameliyatın onda olan etkisini araştırıyoruz. İşte bu sayede hipnozdan yararlanıyoruz. Mesela o zaman burayı biraz açalım. Bir kişi diyelim ki bypass ameliyatı olacak. Evet. Ameliyat tedirginliği var. Her en rahat insanda bile bir ölçüde, çok az, dediğiniz gibi alt beyinde, bilinçaltında vardır bir ölçüde de olsa. Ne yapıyorsunuz bu kişiye? Ameliyat öncesinde mi yapıyorsunuz hipnozu? Hipnozu cerrahide, literatürde daha çok safra kesesi ameliyatlarında uygulanmış. Kalp cerrahisinde hiç uygulanmamış bir yöntem. Biz anestezi kliniği ile beraber bu hastalarımıza ameliyattan yarım saat öncesine kadar bir süre içerisinde, bu da yaklaşık yarım saat, bir saat, bir sürede hastalığımız birebir anestezi uzmanımızla görüşmekte. Anestezi uzmanımız zaten Hipnoz Derneği'nde gerekli çalışmalarda sertifikasyonu almış ve bu konuda gayet başarılı arkadaşlar. Hastamızın önce stresini anlamaya çalışıyor. Hastamızın ameliyattan beklentisini, ameliyat sürecindeki korkularını, ameliyat sonrasındaki hayatla ilgili düşüncelerini öğrendikten sonra o alt benlikteki o yanlış diyebileceğimiz kayıtları değiştirmeye çalışıyor. Nasıl yapıyor bunu? Bunların teknikleri var. Türkiye'de daha çok uygulanan sistem bilinçli hipnozdur. Hastamız halkımızın tahmin ettiği gibi uyumuyor. Hastamız uyumuyor. Hastamız bilinçli bir şekilde kendini ifade ediyor. Ameliyatın veya herhangi bir konunun kendisine ne ifade ettiğini anlatıyor. Bizim arkadaşlarımız da onun yanlış kodlandığı ise o kodlamayı sözel olarak değiştiriyor. Burada fokuslanma çok önemli. O yüzden hastanın hipnoza eğilimli olması ve eğitimli olması çok önemli. O eğitim ve fokuslamayı sağlayabiliyorsa, yani o kodu, bilinçaltındaki o kodu farklı bir şekilde kodlayabiliyorsa ameliyattan ve stresten rahatlıkla kurtarıyor. Daha sonra hastalara anestezi zaten veriliyor, şöyle değil yapılıyor, mi? İşlem şöyle yapılıyor. Hastamız hipnoza uygun, hipnozu yapılıyor. Hastamız daha sonra ameliyata alınıyor. Fakat normalde kalp ameliyatlarından önce bu korkulardan dolayı, bu ameliyat stresinden dolayı hastalara sakinleştirici ilaç verilir. Biz bu ilacı da artık vermez duruma geldik. Bu ilacı vermiyoruz. Hastamız ameliyata alınıyor. Hastamız ameliyatta ve ameliyattan sonra çok normalde olması gereken ağrılar var. Göğüs kafesi kesiliyor, bacaktan damar çıkarılıyor. İşte bunların ağrılarına karşı da hipnoz yaptığımız için daha sonra verilecek olan ağrı kesici düzeyimiz çok çok düşük oluyor. Şimdi hipnozun bir faydası, ameliyattan önce yapılan hipnozun ameliyat sonrasında ağrı kesici kullanımını azaltıyor diyorsunuz. Daha az ağrı duyuyorlar. Ameliyat kaygısını gideriyor ameliyat diyorsunuz. Gideriyor, evet. Başka ne gibi faydaları var? Şöyle katkısı var. Hastamız çok daha rahat olduğu için
yoğun bakımda hasta ameliyattan ağzında bir tüple çıkıyor biliyorsunuz. Solunum cihazına bağlı. Ondan çok daha rahat bir şekilde çıkabiliyor. Çünkü onu da anlatıyoruz biz ona. Çok rahat bir şekilde ekstübasyon dediğimiz tüp ağızdan çıkarıyor. Kalp ameliyatlarında primer önemli olan şey hastanın erken ekstübasyonu, erken solunum cihazının ayrılması ve hareketlenmesidir. Hastada hareket gerekir. İşte hipnoz bu kodu da değiştirdiği için hastayı daha hızlı bir şekilde mobilize edebiliyoruz biz. Çok daha az solunum problemleri, çok daha az ağrı problemleri yaşıyor. Şimdi sizin dün sizle ilgili, konuyla ilgili araştırma yaparken internette 2011 yılında da Sağlık Bakanlığı'na bağlı Doktor Sadi Konuk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde de bir çalışma yapmışsınız değil mi? Evet. Yaklaşık 44 hasta üstünde mi Evet. yaptınız? Biraz çalışma sonuçlarından bahseder misiniz? Şimdi biz Nasıl oldu bu? hipnoz olayına başlamadan önce biz kendi etik kurulumuzdan bununla ilgili izin alıyoruz. Etik kurulda izin aldıktan sonra zaten yapmaya başlayacağımız olan hipnoz ve ameliyatları etik kurulun onayından sonra resmi hale getirmeye başladık. Ve bütün kayıtları aldık. Yaklaşık 22 hasta hipnoz uyguladık bu dediğim teknikle. 22 hastada yine aynı yaş, grup, cinsiyet ve değiştirilecek damar sayısına kadar aynı kalp ameliyatı olarak ikiye aldık. İkiye böldük. 22 hasta kontrol grubu oldu, 22 hasta hipnoz grubu oldu. Ve biz hipnoz yaptığımız hastalarda hem ameliyat stresini ölçtük, hem ameliyat sonrası ağrı skalalarını ölçtük, hem de ameliyattan sonra solunum cihazından kurtulma ve mobilizasyonu ölçtük. Hipnoz grubunda bunların hepsi pozitif yönde daha ileri olduğu için hipnozu ameliyatlarda uygulamaya devam ettik. Aynı zamanda biz bu sonuçları dünyanın önemli bir kuruluşu İstanbul'da Hipnoz Derneği seminerlerinde sunduk ve özellikle yurt dışından çok fazla bize teklif geldi. Bunu bizde de anlatın diye. Biz de onların hepsini değerlendirdik ve şu anda da bunun ciddi makalesini yazdık. Uluslararası dergilerde şu anda değerlendirilmekte. Şimdi açık kalp cerrahi geçirecek, kalp ameliyatı olması gereken her hastaya ameliyat öncesinde hipnoz uygulanabilir mi? Hani hipnoz uygulanmaması gereken hastalarda var mı? Öncelikle hipnoza inanç önemli. Hipnozun da kelime anlamı olarak yine o bilinçaltında farklı bir kodu var toplumda. Hipnozdan herkes ya uyuyor, uyuduğunu düşünüyor, ya uyanamayacağını düşünüyor. Hipnozdan nasıl kalkarım düşüyor, acaba hatırlarım mı diye düşünüyor. Hipnozun da farklı bir kodu var. Öncelikle hipnoza inanması gerekiyor. İnandıktan sonra o seans sonrasında o kodlar, bilinçaltındaki konuyla ilgili kodlar değiştirilebiliyor. Zaten psikiyatride de bu uygulanıyor. İşte o kodlarda, o korku kodu, ağrı kodu, stres kodu, onlar farklı bir şekilde motive edildiği zaman, farklı bir şekilde yönlendirildiği zaman artık vücut ona o kadar stres vermiyor. Yani o bilinçaltı bilinci artık o kadar stres vermediği için, çünkü koruma içgüdüsünü ortadan kaldırıyor. Yani basit bir ağrı stresliyken çok daha fazla hissedilirken bilinçaltında bu kodu değiştirdiğiniz zaman o kadar artık insana stres vermiyor. İşte biz bununla uğraşıyoruz. Her hastaya değil ama. Bilinçli olan hasta, hipnozu kabul eden hasta, belirli bir eğitim seviyesinde olan hasta ve tabii istekli hasta. Ve buna onay verecek olan hasta. Onay da alıyorsunuz. Tabii onay zaten. alıyoruz. Şimdi Doktor Mehmet Öz'ün ilk kitaplarından biriydi okuduğumda Amerika'da kalp ameliyatları öncesinde hastalara refleksoloji, meditasyon, yoga, nefes egzersizi, müzikle terapi gibi yöntemlerle psikolojik açıdan rahatlatma sağladıklarını yazıyordu. Aslında bu dediğiniz hipnoz da bunlardan biri. Bu tür yöntemlere siz nasıl bakıyorsunuz? Ben Mehmet Öz'ün kliniğinde de çalıştım. Evet. Orada da gerçekten müzikle meditasyon yapılıyordu. Şimdi önemli olan stres hormonları insanın vücudundaki. Bu güzel bir koku, güzel bir müzik, güzel bir film. Ameliyat önceki süreçte hastane stresinden, yalnızca ameliyat değil, hastane odasının da bir stresi var. O strese ya da beyaz gömlek stresinden hastayı alıkoyarsa hasta bu stres hormonları zaten azalıyor. Yani o size dediğim gibi bilinçaltın ister istemez insanı koruma refleksiyle, belki bazen zarar verir ama refleks insanı korumadır. İşte bu refleksi ortadan kaldırıp bilinçaltına hayır hastamız iyi ellerde, sağlam, şu anda rahatımı gönderebilirse
O zaman ameliyat da çok başarılı geçiyor hasta açısından. Ameliyat sonrası dönem ki daha önemli, o da başarılı geçiyor. Peki o zaman hemen şunu sorayım size. Siz pek çok açık kalp ameliyatı yapıyorsunuz. Yaptığınız hastalar, ameliyat ettiğiniz hastalarda bir iyileşeceğine inananlar var. Bir de çok morali bozuk olanlar var. Hastaların iyileşme oranlarında bir farklılık gözlemliyor musunuz tedaviye yanıt oranlarında? Evet, çok güzel bir soru. Bununla ilgili yayınlar da yapılmaya başlandı. Hastanın motivasyonu açısından yayınlar yapılmaya başlandı. Eğer bir hasta, özellikle kalp ameliyatları için söylüyorum, iyileşeceğine inanmıyorsa veya yaşama sevinci yoksa, ben iyileştim ama bundan sonra ne yapacağım ki zaten gibi bir psikolojisine giriyorsa o hastanın sıkıntısı daha fazla oluyor. Ama birçok hastamız tabii yaşı ileride, torunları var. Torunlarımı göreceğim, işte çocuklarımı göreceğim. Büyük bir heyecanla yaşama sevincini taşıyorsa hasta, bunun ameliyatı ve ameliyat sonrası dönemi çok çok rahat geçiyor. Evet. Aslında iyileşeceğine inanması çok çok önemli Evet, diyorsunuz. işte kesin. hipnoz da, motivasyon da bu iyileşme sürecine inanmayı insana öğretiyor bir anlamda. Peki şimdi bu farklı bir konuydu. Konuştuk. Çok teşekkür ediyorum. Gelelim açık kalp cerrahisindeki gelişmelere. Şimdi özellikle sizi konuk etmek istedim. Çünkü bir devlet hastanesinde farklı uygulamalar yapılıyor. Ve bir devlet hastanesi olarak da ilk kez kalp cerrahisinde robot herhalde Doktor Sadi Konuk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde uygulandı. 2011 yılı herhalde. O zaman şöyle diyeyim, robotik kalp cerrahisi nedir? Biraz anlatır mısınız izleyicilerimize? Hani robotik cerrahi deyince herkes şunu düşünüyor. Artık cerraha ihtiyaç yok. Hani robotlar ameliyatı yapıyorlar. Nasıl bir cerrahi? Evet, bu ilginç bir alım da var. Bir hastaya robotik cerrahi önerdiğimizde hocam siz gelmeyecek misiniz demişti. Şimdi gerçekten orada yanlış bir algı var. Robot hastamıza, cerrahımız bir monitör başında ellerini koyduğu bir joystick gibi, her ikini de koyduğu bir joystick gibi bir cihazla hastanın içerisine sokulan bir kamera ve kollarla ameliyatı yapıyor. Yani yine o cerrah ameliyatı yapıyor. Aynı zamanda hastamızın hemen etrafında da yine doktor arkadaşlar var. Onlar da steril, onlar da ameliyatın içerisinde. Hastaya katkısı şu, kalp ameliyatlarında klasik kesi, yani klasik kalbe ulaşma yöntemi, sternum dediğimiz bu göğüs kafesimizin önündeki kemiğin kesilmesiyle oluşuyor. Kesiliyor kemik, ayrılıyor ve biz o sırada kalbe girip işlemleri yapıyoruz. İşte robot ameliyatlarında bu klasik kesi olmuyor. Bunun ameliyat sonrası hem ağrı, hem enfeksiyon, hem hastanın konforu açısından çok negatif etkisi olduğu için robot ameliyatları hastanın iyileşmesinde de estetiğinde de çok etkili. Peki robotta içeri nasıl giriliyor? Robotta da göğsün hemen kenarından, kaburgaların ya da kostaların kenarından giriliyor bir kamerayla ve hemen yanında iki tane de bir kol dediğimiz çok ince, kalemden biraz daha büyük kollarla giriliyor ve göğüs kafesinin içerisinde işlemler yapılıyor. Yani 3 delikle, bilemediğiniz 4 delikle bu ameliyat bitiyor ve o delikler çok çok estetik ve hemen kapanıyor zaten. Yani hastamızın ameliyat olup olmadığı bile çok dikkatli incelenmeyince bilinemiyor. Peki ne tür ameliyatları yapıyorsunuz? Bypass yapabildiğiniz gibi kalp kapağı değişimi yapabiliyor musunuz? Robot ameliyatlarında özellikle koroner bypass şu anda çok gündemde. Aynı zamanda kapakçık ameliyatları, özellikle mitral kapak ameliyatları ve mitral kapak onarımları, hem replasman yani değişimi, hem onarımları, kapakçık onarımları, hem de ASD dediğimiz kalbin iki boşluğu arasındaki deliklerin kapatılması gibi işlemler robotik cerrahiyle yapılabiliyor. O zaman hemen şunu sorayım. Artık son 3,5 dakika içindeyiz sohbetimizin. Robotik cerrahinin bir de uygulanmaması gerekli hasta var mı? Bypass olacak kişileri konuşacak olursak, örneğin damar tıkanıklığının derecesi, tıkanık olan damarların sayısı, bulundukları bölge. Bunlar robotik cerrahiye uygunluk ya da uygun olmamayı etkileyen faktörler mi? Evet, kesinlikle etkilerler. Tıkalı damar sayısı çok önemli bir faktör. 2'ye kadar uygulayabiliyoruz şu anda yaygın. Fakat 3 veya 4 veya daha fazla damar tıkanıklıklarında yine klasik kesiyle ameliyatlar yapılıyor. Daha güvenli bir şekilde. Hastanın yalnızca koroner damarı değil, aynı zamanda kapağı da sorunluysa veya
kalpten çıkan ana damar, aortta bir genişleme varsa, yani multi sistemik bir uygulama yapılacaksa, o zaman yine klasik kesiyle bütün taraflara ulaşmak daha kolay olduğu için ve daha güvenli olduğu için robottan o zaman vazgeçiliyor. Hastaya göre değerlendiriliyor. Herkes robot hastası değil. Şimdi, robot adayı değil. Sosyal Güvenlik Kurumu SGK yeni teknolojileri kabullenmesi ve güvence altına alması hep bir zaman alıyor. Bir devlet hastanesinde robotik cerrahi uygulandığı için sormak istiyorum. SGK'lı hastaları kabul ediyorsunuz. Evet. SGK ödüyor mu robotik kalp cerrahisinin ücretini? Ödüyor. Evet. Ödüyor. Peki o zaman en son olarak sizden öğrenmek istediğim bir nokta daha var. Açık kalp cerrahisinde robotik cerrahi artık devrede. Gelecekte, ufukta ne gibi gelişmeler var? Kongrelerde neler konuşuluyor? Evet. Burada güzel bu da bir soru. Aynı zamanda benim doçentlik sorum da bu. Şimdi kalp cerrahisinin geleceği, bize eskiden derlerdi ki büyük cerrah büyük kesi yapar. Şimdi olay hep minimal kesiye gitti. Yani ciltte çok ufak bir insizyon, cerrahi kesi. O işlem içerisinden girip bütün organ sistemiyle ilgili ameliyat yapmayı gerektiriyor. Ve daha çok koruma önlemleri önemli o şu anda. Yani ameliyat hep en son seçenek ve olmamasını istenilen bir seçenek. Ameliyat artık son dönemde devreye girebilecek bir sistem. Ama hala birçok operasyon, birçok hastalığın tedavisinde ameliyat gold standart, yani altın standart uygulanıyor. Şimdi bütün teknoloji ameliyatsız, işte bir damardan, kasıktan gireyim, meme altından gireyim, koltuk altından gireyim, küçük bir delik, kozmetik çok önemli şu anda. Kozmetik de en az hastalığın primeri kadar, kendisi kadar önemli. Kalp ameliyatı olan hastamız bize ikinci sorusu, birinci sorusu yaşar mıyım? İkinci sorusu bende ne kadar iz kalacak? Estetiğini düşünüyor. Evet. O yüzden estetik ön planda, kozmetik kaygılar ön planda olan bir gelecek söz konusu. Çünkü artık her şey makinelere devredilmeye başladı. Küçük bir delikten bir sürü işlem yapılmaya başladı. Mesela ben biraz önce 3 delik veya 4 delik demiştim robot için. Şimdiki teknolojileri, geliştirecekleri teknoloji tek bir port, tek bir delikten girip içeride açılan kollarla işlem yapmayı planlıyorlar şu anda. Şu anda onun teknolojisini geliştirmeye çalışıyorlar. Geleceğimiz yalnızca bir iğne ucuyla girebilen yerden işlemlerin yapılmasına kadar ilerleyecektir. Şimdi programı kapatacağım da biraz önce özellikle robotik kalp cerrahisinin bypass ameliyatlarında uygulandığını söylendiniz. Mitral kapak değişiminde de uygulandığını söylediniz. Bir de mesela koroner sinüse girilemeyen bazı kalp pili uygulamalarında da robotik cerrahiden faydalanma imkanı var mı? Evet, faydalanma imkanı var. Bu özellikle kardiyolojiyle beraber yaptığımız işlemlerde bu. Normalde kalbi açmadan kalp pili konulur. Kardiyoloji birimimiz bu işi yaparlar. Ama koyulamayan durumlar olur. O damarlarda bir tıkanıklık olabilir veya kalbe giden yollarda bir sorun olabilir. O zaman yine göğüs kafesini açmadan yalnızca bir portla, bir delikle bu şekilde kalbe ulaşılabilir. Koroner sinüse konulabilir, doğrudur. Peki, çok teşekkür ediyorum Medikal'e katıldığınız için. Sağ olun. Sevgili izleyiciler, bugün de bir programın Medikal'in daha sonuna geldik. Sağlık dolu güzel bir gün diliyoruz. Hoşça kalın.